Tamani bo koi bosor kati kha election? Abar. 177. 367. 491. 05. 1278. Pan Bahadur. Serial number 198. Serial number 127. Konok Devi Molsom. 127. আমরা টোটাল 52টা দিছিলাম না পরে? এরপরে কত? O to jotoni se odhikar vote rinani to. Oro to kuno oro osubida hinwi to kok to kwrwi. O kwchang kwchang kheno chwng tabuk line 7tani simi bachaiwi vote no rilai tongo. Oro kuno walai tulai wngnani kuno kok kwrwi. Obo jan jan gonotontro ba nagrik odhikar tongmani bagwi chwng vote joto rinani no kaham kaham kwchang kwchang kheno phailai tongo ta. Nini bumung tamo? Aini bumung khe Urdaram Reang. Obo 10 number Kulai Champakhor ni. Chwng thangnai bosorni simino tini ni o dinno khatung khaja khe naisinglaijak tongmani, tini o din sokpaikha. Chwng jotono ADC area ni lukurok tini kwchang kwchang kheno jani jani je khaphurmano vote rilai chwng bwskangni je council gothon khaitani chini je khaphurma borokno rohornai. Ang biswas tongo chini o 10 Kulai Champahar o jagao chini BJP IPFT ni candidate borokno Samal Debbarma ni mane kwbang kuk vote bai kwplai wngwi tongo. Karon chwng sudu election phaio hinwi no chwng matha ongkhorjakya, chwng proti bosorni protita din chwng chini lukurok bai tongo, aboni bagwi chini biswas je lukurok chini logi tongnai. Jotono saimano je lockdown abo corona ni bagwi no election postpone wngkha. O wngkothani jehetu chini bo democratic country, o jaga election ni madhyome joto kisu wngo. System jehetu election wngliya abo kisa jonogonni to problem wngkhano, aboni bagwi no tabuk election wngwi jesuk dakti chwng elected MDC rok rohoi mankha, bwskangni chini je development choli tongmani abo teibo continue wngnai abo ani. Ang tini phungo vote rimani belai khe susto khaini rio. Asa khaio ang 10 Kulai Champahar o ang nirdol prarthi wngwi je tini vote bachamani ang joylab khainai hinwi asa khaio. Vote naimani bwtwi tong, vote porimano bwtwi vote kwlai tong. Kaham no motamuti bes ani pokhe o je ani asabadi tongo je ang 12,000 ni uporo vote mannai hinwi asa khaio. 6 tarik ADC ni sadharon nirbachon, ei nirbachono ang jeta Teliamura Champaknagar ni simi nai phaimani je jagano santipurno bhabe vote wngwi tongo. Hingke jebabe vote kwlai tongo, kaham no sara tongo public ni. Tini je obostha nugwi BJP IPFT sorkar wngnai abo nischit. Aboni bagwino je voters rokno, protekta political party ni je voters rokno santipurno babe vote diwi, karon je je borok ADC ni council o habainani moto je je borokni capacity tongo, je borokni leadership kaham, bono rinani uchit, bono rinani nango. Hai phano chwng jeta nukmani aro BJP ebong IPFT ni party ni je booth office o jebabe bir nukha, chini BJP bai IPFT ni sorkar jesa khlai phano abo wngkha, abo nischit. Aboni bagwino sanani muchungo Dharmanagar ni simi Sabroom porjonto je voters rokno santipurno babe vote diwi kaham kwrwng khlaiwi nijeni bwkhani moto je leadership rokno council e rohorwi chini 587 ta village committee o chini borok machaya manungya tongmani, age CPM ni simi 25 bosor jeta bonchit tong tongmani, abono fulfill khlaina bagwi jotono susto babe vote rithong hwnwi ang koinai. Aswkno hambai jotono.